Nagosogeire omwancho omorigereria bw'egetaseni kia Ndizi TV chiaragire chinsa isato chia bono obotuko rituko ria Jumapili inde nogosemeria ng'a nogendete koba okwegokia na kwemanya amange ng'a nyare koba gagwateka korwa ase egetaseni kia Ndizi TV. Erieta riane ngorokwa Josephat Amisi ekanye onyare koba ogokwemanya ng'a nyare koba gagwateka korwa chingongo aa ngwere nande ase ekero getari getambe eri tonyare koba tokomanyania amo naye. Amaya ya omwancho omorigeri nyora boigo nabo ogosanga amo naintwe goetera ase emitandao ya Facebook Ndizi TV News Digital nabo goetera YouTube Ndizi TV News karibu sana erinde onyare koba Gokwemanyia. Togochaka korwa ase ekaunti ya Nyamira ase omorai bw'obomo bwa Azimio Raila Odinga anyare koba gagokora etaaro ya bene na gosanga amo nabarai ao ao anene ase ensemo eyio na koenekia buna onyare koba gakobwatoka engwana yaye ya bene. Gagokwana korwa ase chinsemo echio nigo Raila anyarire koba gagoteba buna obomo bwa Azimio mbore nekerenga Gi'okorwanerera oboene bw'Abakenya na koenekia buna bwanyara koba bogosuguma eserekari na koiyeria amagori gati ya ayande amange. Gati y'abarai baria banyara koba goikerana ase omoyega oyio anene oyo bareta ao ao oyo bareta amo abarai ao na omoseneta bw'ecounty ya Nyamira Okong'o Omogeni naboigo omo women rep bw'ecounty ya Kisii Doris Donya Toto gati y'abarai bande abo banyara koba bakobwatoka chinkwana chiabo ase barorokana bakoyemochia eserekari ase okoimokia amagori y'ebinto ao ime y'ense ya Kenya anene boigo nigo barorokana bakoraga ebiara abanyanyimbo abo banyara koba gotumia chinguru goetania ekerengo Anene chingaki Abakenya aao ime y'ecounty ya Kisii na Nyamira banyarete koba bakorobeka. Nonye nabo nigo omosaki oito bw'amang'ana korwa ecounty ya Nyamira, Job Mange anyara koba goikerana ase omoyega oyio na gotwariganiria oroboti rokobwatia. Nigo riberera rinene ria siasa Riatara ase etaaro y'omorai bw'ekeombe kia Azimio la Umoja Raila Odinga, ime y'ekaunti ya Nyamira, ase ara ogosiorigwa gwe chiabisi chi'engoko Centre, naboigo koraa ogosangereria ase ekanisa St Tiberius, Ekerubo Parish, ekaunti ya Nyamira. Kwamba yeye kama rais wa taifa hawezi kuchezewa. Watu wa opposition atawakalia ngumu kabisa kama wafu, watumwa. Tamwambia Mheshimiwa Ruto pole. Kwa nini nampa pole? Kenya ni nchi demokrasia. Egachia abarai baikerana nomoseneta bw'ekaunti ya Nyamira Okong'o Omogeni, omowomen rep bw'ekaunti ya Kisii Donya Toto, Omobunge o Kitutu Masaba Clive Gisairo, omobunge o Kitutu Chache South Anthony Kibagendi, omogachi bw'ekiama kia ODM Timothy Bosire, omobunge omochore o ODM Irene Mayaka, aba MCA na abarai bande. Omorai bw'ekiombe kia Azimio la Umoja Raila Odinga natugutera are eng'ana buna nigo arigetie gosoa ase eserekari goetera ase chinkwana echio chia Azimio la Umoja Ebwate na Kenya Kwanza. Ase ateba eserekari etachieti kobategerera, mbachie koirana ase okorobekana. Sisi tumesema tuko tayari kuongea. Mumeambiwa hapa sisi tumekuwa tunaongea juu ya mambo ya serikali ambayo inaweka Wakenya wote pamoja. Sisi hatujasema hata siku moja tunataka kuwa ndani ya serikali ya Ruto. Nagikeria obokurumi bogenderete ime ense ya Kenya, na gosaba eserekari gokora emeremo ase enchera y'obwasioku. Ile mambo ya Kemsa ya kununua sijui eh, eh, neti ya, ya nini ya, ya umbu, si ulisikia hiyo eh? Wale ambao walihusika kwanza walifuta ile nini eh, permanent secretary, lakini wale ambao walihusika ni wao wao Bwana Gachagua. Omoroberi bw'okorosia ekiombe ki'obochori ne chimbebe IEBC neng'ana yamorekerwa. Uchaguzi kulikuwa na makomishona saba, wane walisema baba amefanya nini, ameshinda. Watatu wakasema mheshimiwa Ruto ameshinda. Hata 2007 tulipoita ile kamati ya Kregra tulikuja tukaangalia hiyo maneno yote tukaongea kwa uwazi. Sasa ndio tunasema ajenda ya pili, tunataka tuzungumze maneno ya IEBC, tujue mbele tukienda kufanya uchaguzi tena tujue mtu akishinda yeye ndiye anataka. Eng'ana yabekwa oboroso nabarai baikerana ensemo eyio, ase bateba mberuetie gochia korwanerera Abakenya. Tuzungumze juu ya kupunguza gharama ya maisha. Wakati wa kampeni ilikuwa inasema, oh, umepandisha bei ya mafuta, oh, ushuru. Haya, kampeni iliisha, umechukua usukani. Fighting the finance bill. Tulikaa bunge Kibageni mpaka saa ngapi? Saa sita ama saa sample of this government. Inatuangaisha, sio university school fees iko juu, sio maziwa. Siku hizi nasikia wanaleta milk powder. Ginko ripoteria Ndizi TV korwa sense mwekurubo gotoka imyakitumasaba masaba ekaunti Nyamira Joba Maangi. Job Maangi korwa ime county ya Nyamira, asante sana soroboti uruo ase nchira yobo ikerano tokoria na goika ime county ya Kisii asomo bishop bwe kanisa ya Pefa Daktari Joseph Kilioba anyare kobaga koboria eserikali anyare kobaga kwango ya chingwana gati ya serikali eyo naboigo obomo bwa Azimio riokonekia buna amaberera akisiasa anyare kobaga korekana ase obwango iga anyare kobaga koera ase obwango gagokwana ime ya omochio Kisii magega yokoigora orosagerwe kanisa eyo ime ya Kisii nigo boigo omurayo yanyare kobaga koboria abakenya nene ababwatani bechikanisa aao banyare koba bagosabira ense ya Kenya erinde nyare koba gegotwara omorembe na obotoereru eri abakenya banyare koba bakonyora chingaki chia bene ekero bagenderete amo nemerebo yabo ya kera rituko nabo igo gosanga ase amasabo nonya nabo nigo omosaki oito bwa mong'ana maya Mildred Momanya anyara koba goikerana ase omoyego oyio na gosanga amo na intoroboti ororo kobwatia. Ekanisa ya Pefa Kisii ase ensemo ya daraja mbili nigo yaigurwa bene ase ogosabirwa eriokogenderera gosasimirwa ase omoyego oyo oragwa nomo Bishop Dr. Joseph Kilioba korwa Nairobi ase ariganiwa nomo Bishop Simeon Mosoti oyore omoteneri bwe chikanisa chia Pefa ase orosagia rwa West Nyanza. Gotwakira rero gosaba ase eng'encho ya magacha aria agendereire karorekana buya tonyare gocha tosabe kanisa yenyare gosaberwa nari toragendere buya gose igorwe officially mwenene nto ekateti otote kwagacha. Makanisa ya Pefa Kenya tuna makanisa zaidi ya 6,300 and it is scattered in 45 counties of Kenya. So kanisa ya Pefa is a national church. Gukwana ase omoyego oyo nigo bagikeria okorobekana oku kwabeire gokoba ase amatuko abwango iga ase basaba obomo bwa Azimio gotiga okorobekana na igo nigo gokorenta ogwatananekana. We are tired as a church kusacrifice maisha ya watu kwa sababu ya siasa. We have lost over 40-50 people in this nonsensical fiesta ya wanasiasa. We are saying we are tired. We don't want this to continue. This should stop yesterday. Sit down and agree. Igo togoteba abanto ba Kenya mbagenda ase amaandamano abanto ba Kenya basoe mogondo obomo boche Kenya oyo okorokwa epresident ya Kenya na Raila bachamo ekiara abanto aba always na abanto abamo. Nigo bagania eserikali gochia gokora chingwana chia bene amo nobomo bwa Azimio buna enchera eyemo yokorenta omorembe ase ense ya Kenya ase bateba ekio nakio barobwo bagosaba barobwo buna ekanisa. Intwe buna ekanisa ya Pefa ritang'ani igo tokosaba obomo gatigati yomorayi bwense Dr. William Ruto amo omorayi oito oyo okabeire Prime Minister Raila Odinga. In the current situation as it stands, msimamo wetu wa kanisa ni kwamba kuwe na amicable negotiation ambao italeta afueni kwa nchi ya Kenya. Ase chingaki echio nigo bakera eserekari mbuya mono ase okobeka amang'ana y'ekanisa bosio ase esecta ye chisemi, na koreng'ana nabarabwo nigo erachie gokonya gosiria ebikorwa ebinge gati yabo obotumeki bw'amariogo y'ogotindia. Mojawapo ya mambo ambaye nime, tumesikia ni nzuri sana ni introduction of chaplaincy in every school hapa Kenya. Hiyo tunaitilia kiba- kipaumbele kwa sababu tunaona hiyo itarudisha maadili katika nchi yetu. Wakati tulipuzu kuendeleza neno la Mungu katika shule, ndio tulifungua mlango wa shetani kuanza kushambulia nchi yetu. Na leo hivi tumekumbwa na changamoto ya dawa za kulevya na pombe, lakini tunasema kukiwa na very serious chaplaincy eh, ministry in every school in Kenya, hiyo itarestore maadili yetu na tutaanza kwenda vizuri kama taifa. Koripoteria egetaseni kia Ndizi TV, erieta riane Mildred Momanyi. Asante sana Mildred Momanyi ase oroboti orwo ase enchera oboikeranu korwa ime ekaunti ya Kisii. Totigarete ime ekaunti ya Kisii anene korwa ase econstituency ya Nyaribari Chache buna enchera eyemo yogoikerania chiira chi'amagenderero omochumbe bwe constituency eyio Zairi Chanda anyarete koba Gakoriera abamenyi b'econstituency eye rituko ria rero nigo abeka etaaro ya bene rikoenekia buna onyarire koba gakorotota na goikerania emeroberio y'amagenderero rituko ria rero nigo anyare koba gakomerana amo nabamenyi korwa ase ensemo ya Nyaguta ase aire ribaga erio kobakwanera na kobaenekeria buna obisi yaye kobwaterana amo neserekari enene nechi koba ekoenekia ng'a yaretire emeroberio aa gagokwana amo nabamenyi ase egetii Ekia Nyaguta nigo Zairi Chanda atebire boigo buna eserekari nechikoba gekwenekia ise ye chiwiki ibere yanyare koba gekobwatoka oboyo bwe rigori rike gochia ase abamenyi be constituency eye Nyaribari Chache boigo ase abaenekeri ng'a tibari gochi koba bagwakana nonya eshiringi erio banyare koba bakwenyorera anene oboyo obu. Ngati y'amagenderero aria boigo ateba ganyara koba gakoikerania Nobwagachi bwe chipara naboigo kwenekia buna onyarire koba gokobwatoka chibesa goetera ekegancha keria gia CDF gochia chisikuru ao ime ye constituency ya Nyaribari Church erio koenekia buna chianyarire koba chikwegendereria ase amagenderero abo a kera rituko. Omosaki oito bw'amang'ana Evarine Osero nanyare koba goikerana omoyega oyio ime ye constituency ya Nyaribari Church na gotoretera oroboti rokobwatia. Magega y'eserekari koraria kwenana obwoyo bwe rigori rike, bono nigo omochumba o Nyaribari Chache ekaunti ya Kisii Zahiri Janda abeire gakoenekeria abamenyi b'ebunke eyio buna inse ye chiwiki ibere obwoyo obwo mbochake kwenanwa ase batachi goakanera nonya nentururu. Gokwana ensemo ya Nyaguta nigo boigo atebire naisaneka nenchera chibasari chiaba chikoenanwa. Kumwambia huyo mama, mimi niliongea kitambo, mbolea tumepewa hii wiki, Nyasaye akipenda tutawatangazia. Niko na Omugambi wako hapa, tutakushirikiana na yeye, tutahakikisha tumewatangazia vile mtapata hizo mbolea bila kulipa pesa yoyote. Hakuna mtu atalipa tena. Tumeelewana? Milioni 46 pesa ambazo tulikuwa tumeweka kwa masuala ya basari, tumepatiana kwa tertiary, tumepeana colleges na tumepeana kwa eh, tertiary college na universities, tulipeana shilingi 10,000 10,000 watoto walipata, na we, watu cha, wachache kidogo walipata karibu shilingi 7,000. Kisha tukaweka shilingi milioni 12. Milioni 12 tuliweka kwa secondary. Hapo sasa ndio maneno ikaumana kidogo. Hapo kwa secondary tulipotangaza, wazazi wali, walifanya application wazazi 18,000. Nigo boigo bakagokwanera igoro y'ogosiira chisemi ase atebire obisi aye kobwaterana nekegancha gia CDF nigo yabwatokire chimilioni chie chibesa erio gosiira obwagachi bw'ebirasi na amagenderero ao ao ase chisukuru ase boigo atebire nachie gosiira chigosori amo nebiegwa ao ao. Hapa nataka nieleze sasa mambo ya Kiogoro. Tumeweka hapa Nyagucha Primary hii shule nimeweka, nimepeana pesa ambayo nimeongea na mwalimu wako hapa, nimemwambia pesa yao iko tayari shilingi mili, akuje kwa ofisi. Tuko na chairman wa CDF ndio huyo, tuko na secretary ndio huyo, tuko na constituency manager yako hapo ndio yule. Nimewaambia tumeweka pesa ambayo watapewa shilingi milioni moja elfu mia tatu thelathini na tatu. Tunaelewana? Kwa masuala ya sports tuko na pesa za sports iko kwa CDF. Nimeamrisha watu wa CDF tutafanya eh, eh, tuta, tuta, tutafanya hizi inaitwa ni tournaments. Tutahakikisha kila kijiji tutaweka ma tournaments ili tuweze kuhakikisha vijana wetu waweze kucheza mpira, na pia tunataka kuanzisha mfumo wa mpira mahali tutakuwa tunachagua vijana wetu wanaenda kucheza mpira for example Nase ensemo ye chipara nigo omochumba oyio atebire ase obwango iga, Chipara chinyinge nchichikobekwa erami, ase boigo atebire nachigoikerania eira y'ogosiira abasae kogenda ase ense ya Qatar erio kwerigeria ebitoki. Wamefanya ukarabati barabara ingine ya Kiogoro mpaka Boronyi. Unajua kuna hii barabara ya, ya, ya lami ambayo wa China walikuwa wameanza kutengeneza. Wa Chinese walisimama wali wakasema hawajalipwa pesa. Mbele ya Nyasaye, mimi nimekuwa nikisukuma hiyo barabara, nimeenda nimeongea na waziri wa barabara, hata rais niliongea na yeye, na wa Chinese wameambiwa waende waongoje kama wiki mbili tatu, watapewa pesa karibu milioni 100 ya kurudi kwa, kwa warudishe machines, barabara hiyo iweze kutengenezwa, waweze kumaliza. Kumekuwa na delay, sasa tumepata nafasi hivi karibuni, Nyasaye akipenda, wiki mbili kutoka sasa, mukuje mnishike mashati mniambie, mheshimiwa, mbona hujatupeleka Qatar? Wale vijana na wasichana ambao wanataka kwenda Qatar, hakuna pesa una, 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 utalipa uende, bora uwe tu na certificate yako ya form 4 na uwe na passport na mtu Ngoripoteria Ndizi TV, erieta riane Evelyn Osero. Mbuya mono sana omosaki oito bw'amang'ana amaya Evelyn Osero korwa ase ekaunti ya, ya Kisii anene korwa ase constituency ya Nyaribari Chache. Togosuka motwe omorai bw'ense nigo ara abarai bande ase omoyega bw'amasabo oyo onyara koba gokorekana ase enyomba y'oborai ya Sagane yegotoka ime ekaunti ya Nyeri. Eri nerituko ria kabere ase etaro ya bene omorai bw'ense Ruto agendete koba gagokora ime ya orogongo rwa Central ase anyare koba gakora abarai bande naboigo abamenyi b'ense ekaunti ya Nyeri ase okoigora amagenderero a ao. Gagokwana korwa ase omoegoi bw'amasabo korwa ase ensemo ya Sagana, nigo Ruto atebire buna eserekari yaye neirete ebitambokero aa erio koenekia buna omorembe onyarire koba gokoirana ime y'ense ya Kenya. Nonya nabo nigo anyarire koba gakogikeria obomo bwa Azimio ase keria atebire, Nigo bono barigetie gokora chinkwana chi'okoreta omorembe tari chiburaburu kobwatekana nokorobekana okwanyara koba gokorekana ase obwango iga ime y'ense ya Kenya. Tumesema ya kwamba sisi wote tutaheshimu sheria, tutaheshimu katiba yetu, tutaheshimu demokrasia yetu. Ile kitu ambayo tumesema haitafanyika tena Kenya yetu ni mambo ya vita, kuharibu mali ya wananchi, kuharibu biashara ya wananchi, kuharibu mali ya umma, barabara. Uongozi haupatikani kwa fujo. Uongozi haupatikani kwa kumwaga damu. Uongozi hautapatikana kwa maandamano. Uongozi unapatikana kwa kutafuta ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo ni nafasi yetu kama kanisa kusimama na uongozi wa presidenti wetu, tuombe, tuombe kama kanisa, tuombe nchi yetu, ndio Mungu atupatie amani. Many people want to tell us we are taking Kenya backwards. I want to tell them we are taking Kenya forwards by refusing violence, by refusing anarchy, destruction of property, whether private or public. That's how to move the country forward. Chingaki echio echio magega y'ogochorwa buna omorai oranyare gochia koba gakora anene abarai baria batano barachie koba bagokora chinkwana chiabene korwa ase eserekari omorai bw'abange ase ebunge enene Kimani Ichung'wa nigo esokirie boigo ase omoyega oyio na koenekeria abakenya buna chinsemo chionsi ibere chiaigwananire ng'a nchichikoba chigoisaransa na gokwanera Amang'ana ayarengete koreta omorembe nobomo ime y'ense ya Kenya. Nonya nabo, nigo Kimani Ichung'wa boigo anyarire koba agotugutera are aanene ng'a chinkwana echio nchichikoba chikoenekia buna eserekari enyare koba gekoenekia yanyarire koba gekobwatoka ensemo y'amabaga buna keria bakoroka handshake aanene gochia ase obomo boria bw'Azimio. We shall cross over. To that other side of a peaceful, prosperous nation. And I want to believe from now onwards that will be the engagement we shall be engaging on. As Governor Sess has said, Your Excellency, we are very well instructed that we shall engage with our colleagues not in an environment of threats and blackmail, not in an environment of uncertainty, but having the certainty that we are engaging with other leaders who also ought to carry the aspirations of the people who have elected them, Your Excellency. And I want to promise you, as we engage together with Governor Sicily and the rest of the team, we shall do so with utmost respect to our constitution, to the rule of law, respecting and protecting our democracy, and knowing that uh, we have a duly elected and legitimate govern, government to govern our country, with you and the Deputy President leading us in that front. Gati y'abarai boigo banyare koba goikerana omoyega oyio bw'amasabo onyare koba gogokorekana ase enyomba y'oborai ya Sagana, gati yabo omo Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, naboigo omonogeri bw'ebunge enene Moses Wetangula naboigo omonogeri bw'ebunge ya Senate Amason Kingi abanyara koba komotogia omorai bw'ense Daktari William Ruto ase okoenekia buna onyare koba goikerania chiira anyarete koba gakoriera Abakenya ase boigo banyare koba komoenekeria Ng'a mbache koba bakobwaterana amo nere na koenekia eserekari ya Kenya Kwanza yanyarire koba gekoira amagenderero anene ase chikaunti chionsi ime y'ense ya Kenya. Na watu wa mlima huu, nyinyi ni wakulima mashuhuri, they just want affordable inputs and an available market. Everything will be done. That all the Mount Kenya people require is for the promise to be kept. There are roads that you promised during campaigns. There are dams you have promised us. There's resources. We will be discussing them for the next couple of days. But other than that, their love and commitment to you is completely unconditional. We have the issues that affect us. Tuko na shida zetu. Lakini ningetaka kukuambia ukitushikilia vile tumeona mambo ya kahawa, mambo ya majani, mambo ya eh, maziwa, mambo ya mchele, mambo ya avocado, macadamia na ukifika kule kwetu Embu na Meru mambo ya muguka na miraa. Togotigana na oroboti oru okorwa ase enyomba y'oborai ya Sagana eye egotoka ime y'ekaunti ya Nyeri goikera ime y'ekaunti ya Nairobi ase ensemo y'abarai ba obomo bwa Azimio banyare koba bagwesokia na koyemochia eserekari ase ogotabeka motwe amaganio y'abakenya bagokwana korwa ase ekanisa ya ATG Deliverance eye egotoka ensemo ya Mwiki ime y'ekaunti ya Nairobi Nigo abarayau boigo banyarire koba bakoboria aane ne chinsemo chiria ibere, echio chirache koba chikobeka chinkwana chiabene chinyare koba chikoenekia buna amaganio a ay'Abakenya anyare koba agokwanerwa ase ebiikaro ebio. Boigo nigo bagenderere koba bakomochia abarai anene korwa ase eserekari ya Kenya Kwanza ase keria batebire ng'a omorai bw'obomo bwa Azimio Raila Odinga ekerenga kiaye ekenene Nokorigereria ng'a amagani y'Abakenya anyare koba gagoikeranigwa, korende tabwati ekerenga keria kia nusu mokate. Coming as Azimio with open hands. We want you to unclench your fists and come to the table with open minds. Stephen Kalonzo Musyoka has told me he's ready. Na vile tulikuwa tumesema Jumatatu, bado tunajiandaa, wale wanajiandaa. Tumesema from Wednesday next week we are ready to go to the table to talk about issues affecting Kenyans. Wakati tunasikia viongozi wa kitaifa wanatembea huko nje, wanasimama wanasema watakalia hii watu ya Azimio ngumu. Sisi sio sisi, mnakalia ngumu, mnakalia ngumu wale watu ambao tunawazungumzia kwa niaba yao, ya kwamba hata baba ukimkalia ngumu, we unaona baba, bei ya unga inaweza kumshinda kweli? Unga inaweza shinda Raila? Kila siku wakiongea ni nusu mkate. Si tunataka nini? Nusu mkate. Mimi nataka kuambia, na mimi nikiwaambia kama kiongozi ndani ya bunge la Senate, Azimio haitaki nusu mkate, haitaki nusu mkate. Ieleweke wazi kabisa. Hiyo mambo ya kusema nusu mkate, nusu mkate, nusu mkate iishe. After all, hii mkate yao nimekauka na inawanyonga. Ama namna gani? Sina wanyonga. Hawa watu nakwambia bwana Eugene wanataka tu wapatie chai ili mkate isiwanyonge. Msikubali mambo ya mkate nusu, we don't want it, but if they continue disrespecting you as leaders of this country, we will talk to our people, we start charting a path for Chingaki echi echiboigo abarai ba Kenya Kwanza ase ensemo ya abarai ba Kenya Kwanza korwa ase orogongo rwa Rift Valley nigo bamoboririe omorai bwense Daktari William Ruto anyare koba gakwerenda anene ase chingwana echio chirachi koba chigokorwa bene gati ya eserekari na obomo bwa Azimio bakorawa na omobunge bwe constituency ya Kesesi Julius Ruto nigo amoboririe William Ruto ng'anyare koba gakwenekia chingwana chirachi koba chigokorwa ase ebikaro ebio nigo chirengete anene goikerania eagenda ya serikali ya Kenya Kwanza erigeti ng'ane chikoba gekwenekia buna abakenya banyare koba kwegendereria ase obogima bwabo bwa kila rituko. Hatuna sababu ya kuamsha ule mzee ambaye tumemaliza kazi yake. Kazi ya Raila imeisha, sisi tuko na shughuli ya kutimiza agenda yetu. Hii maneno ya dialogue haina nafasi, na tusipojichunga wataanza kutuzuia, kuintimidate, I mean, watasuia, they will bury us from achieving our agenda. Na ningependa kuuliza rais, tuko nyuma yako kukuunga mkono kutekeleza agenda yako. Maneno ya maongezi ilipita tarehe 9 mwezi wa 8. Na kama kuna sababu yenye naona Kalonzo anatetea tukuje tuongee, kama wako na shida, tunataka kuuliza kwanza, kando na zile ambao mnataka tuongee, ile hasara mlilete juzi kwa maandamano, nani atagharamia? Iko kwa hiyo agenda ama namna gani? Barabara, biashara ya watu iliharibiwa, nani atagharamia? Hiyo ndio itakuwa agenda ya kuongea. Na kama Kalonzo amekuja kusimamia, hata mimi na propose Rigathi Gachagua asimamie asimu hii. Ama namna gani? Ndio tuelewe nini inaendelea. Maana Rigathi na president wako na agenda. Togosuka motwe goika ime county ya Meru ase omwatoni General Justin Muturi aenekeire abakenya buna nachikoba gakorwa obosemia bwaye anene gochia ase chinsemo ibere echio chirachikoba chigochaka chingwana chiabo ochiabene gagokwana korwa ekaunti ya Meru nigo Muturi boigatebire buna nachikoenekia buna chingwana echio chianyare koba chikobwatia richiko nabo igo tirigo chikoba chigokwanera amang'ana ande onsi ayo are isiko ya ekerenge kerene kianyare koba gekobekwa anene ase chingwana echio. If it is talk, they must be done in a public venue. Because we cannot continue wasting resources which we don't have for the people of the Republic. Kwenda katika mikahawa ya kifahari when we are discussing how we can lower the cost of living. Can we students also emulate our president? Yeah? Daktari William Samoei Ruto, a guy who sits with us. He will sit with you. He may not agree with something you are saying, but he want to listen to you. And he will tell you, persuade me. Is that the kind of leadership we want? Persuade me. Munazungumza. Debate, munazungumza. Because he has a commitment and he says he gave a promise to the people of Kenya. He has to deliver. And we have to help him deliver. My challenge to you students is, please, we have people. Engwana eyo yaye omwatoni General Justin Muturi omwancho omorire begetaseni kia Ndizi TV nere gotoikeria omwerio bw'amang'ana amaya chinsa isato chia bono botuko. Tigang'ereri bageri gowakera ng'a mbuya mono ase okoenekia ng'a kwairire chingaki chiago gosanga amaiya ya chinsa isato naboigo emeroberi aa Eyio togenderete koba togokwariganeria korwa ase egetaseni kia Ndizi TV. Oria onyare koba gakwenekia buna riogi ne chibicha chiagocheire ase enchera y'oboikeranu iga korokwa Abigaili Nyanchama, Erieta riane nkorokwa Josephat Amisi, nakoganeirie oborigereria obuya bw'emeroberi etigarete ime y'egetaseni kia Ndizi TV. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omwancho omorigereria bwe televishoni ya Ndizi TV, mbuya mono ase okoira chinsa chiao na korigereria televishoni yao namba eyemo y'omonwa bw'ekegusii. Bono onye kobwate eng'ana ende yonsi y'okwemurungania gose okomenta, nabo ogotoikera ase ogotwakera esimi ase.